Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uthi linyuka ngokothusayo inani labantu abatsha abosulelwa intsholongwane i-corona nanjengoko eli lizwe lihlaselwa ngumsinga wesibini wale ntsholongwane. Umphathiswa uthi bakholelwa ke lokuba oku kubangelwa ziipotsoyi zabantu abatsha abasela utywala banganxibi nezo mask basondelelane bengatshizi nezo zandla ngezibulali ntsholongwane. Liqabele ngaphaya kwama-6,000 inani labantu abosulelwe intsholongwane i-corona kwisithuba esingaphaya kweeyure ezingama-24 okokuqala susela ngo-Agasti. Umphathiswa ukhuphe ingxelo izolo ngezicwangciso zokuqubisana nale ntsholongwane watsho esithi abaphathiswa kuwo onke amaphondo bacelwa ukuba bandise amaziko okuvavanya kunye neebhedi zezigulane. Umphathiswa uthe ibhunga elijongene nale ntsholongwane kuzwelonke liqwalasela iziphakamiso zokuqubisana neendibano zabantu apho abantu abatsha balahla umlenze bebethisa ngoyaba imiqathango emiselweyo yokuzikhusela. Ukanti bangaphaya kwe-828,598 abantu esele bosuleleke ngulo bhubhane kweli, ngelixa sele kusweleke abantu abayi-22,574. UGqirha Zweli Mkhize uphinde wabongoza uluntu ukuba luzigade luzikhusele kule ntsholongwane ngelixa leziyunguma.